Muy buenas Draculines y Draculinas y bienvenidos al mundo de Alucard JL. Bienvenidos a Force of Nature 2. Y bueno chicos, como veis esto ha cambiado un poco, ¿vale? Bueno, voy a quitar esto, ¿vale? He agrandado esto, he quitado un poco de piedra y he recogido un poquito de materiales para, bueno, pues para que no sea tan tedioso el estar viendo cómo recojo materiales. Como veis aquí tenemos un huevo de palos, tenemos un montón de madera, tenemos también pues piedra, arcilla, arena, pues todo esto, ¿vale? Vamos a dejar en el inventario, vamos a ir dejando cositas, pues vamos a dejar esto. En esta cesta tenemos las semillas, que como veis pues he estado plantando un montón y tengo bastantes semillas. Y bueno, pues con esto chicos vamos a empezar nuestro siguiente, que me dice que investigue ganadería. Así que nos venimos aquí a la mesa y ganadería nos dice que necesitamos agua pura. Vale, para el agua pura necesitamos un filtro de agua y para el filtro de agua necesitamos albañilería. Así que lo primero que vamos a investigar es la albañilería, que nos pide una piedra. Bien, las piedras las tenía yo aquí. Cogemos una piedra y uno de arcilla creo que era, que llevo encima. Así que nada, nos podemos a investigarlo y ahora mismo pues crearemos nuestro filtro de agua. Que el filtro de agua pues supongo que lo pondremos cerca del mar, supongo, no sé, porque claro, el agua la pillo allí, pues sí, no estaría mal, la verdad. Así que vamos a venirnos hacia acá. Por cierto, ¿qué necesitamos para el filtro de agua? Vuélvete, porque necesitamos carbón. Carbón lo tenemos... Ven, ven aquí. Carbón necesitamos, pues 75 me he pasado. Vamos a hacer más 21, no, 18. Vamos a fabricar 18, ¿vale? Y luego necesitaba... ¿Qué más? Necesitaba piedra. Vale, pues la piedra la cogemos de aquí, por ejemplo. 20. Yo creo que con 20 tendré suficiente. Vamos a ver. Eran 10. Vale, pues nada. Vamos a ir crafteando esto. La carbonera la vamos a necesitar también, creo. Ah, no, espera, que necesito carbón y yo estoy haciendo ascuas de estas. Bueno, da igual, que las crafté, ¿vale? Necesitamos la carbonera. ¿Dónde voy a poner la carbonera? Pues podría ponerla por aquí, la verdad. Me da igual. ¿Voy a seguir talando esto? Puede ser. Vamos a ver, vamos a buscar un sitio para poner la carbonera que esté más o menos chulo. Pues yo te diría casi que de ponerla por aquí, en verdad. Vamos a ver, carbonera, construcción, o aquí. Que aquí a lo mejor quiero poner más zona de esa. Voy a ponerla ahí, ¿vale? Porque a lo mejor hago aquí toda esta fila, ¿vale? De cestitas y lo completo así. Por si necesitamos, que seguramente necesitaremos más, ¿vale? Así que yo creo que ahí está bien. Y creo que necesitaba las ascuas para hacer carbón. Entonces, por eso me he puesto a craftear las ascuas, si no me equivoco. Vale, vamos a coger 30 troncos. Vamos a ver, porque esto en teoría ya está. Sí, ya lo tenemos. Ya tenemos las ascuas, así que venimos a la carbonera y justo necesitábamos para poder hacerla, así que vamos a hacer 24 de carbón. Yo creo que con eso vamos tirando. Vamos a ver cómo están nuestras plantas, ¿vale? Vamos a ir ahí en un momentito. De momento estoy haciendo uvas, ¿vale? Porque como he estado, pues eso, cogiendo tanto material, iba muy falto de comida y bueno, pues prefería, vamos a coger 4, prefería pues tener alimento, ¿vale? Así que voy a guardar 4 y diréis, Alucard, ¿por qué guardas 4? Bueno, muy sencillo, porque básicamente 4 es lo que puedo plantar y si me quedo sin comida, pues nada, ya lo tendría, ¿vale? ¿La carbonera lo está haciendo todo de golpe? Sí, creo. ¿O no? ¿5 minutos? ¿Vas a tardar 5 minutos en serio? ¡Madre! Vamos a ver cuánto nos hace. Tengo curiosidad. 4. Buah, pues va a tardar un rato, chicos. Pues mientras, a ver, ¿qué más podríamos hacer?
de aquí. Ganadería... Mira, vamos a ir a matar algún animalejo, ¿vale? Porque eso es una de las cosas que no he hecho, porque sé que se suben niveles matando animales, entonces, pues sin que lo vierais vosotros no quería subir ningún nivel. Así que nada, vamos a ir a ver si podemos enfrentarnos a alguien. Mira, por aquí, ¿esto qué es? Nada, eso es una ovejita. La ovejita me vendría bien tenerla. ¡Eh! Un lobo... ¡Hostias! Que no quiero enfrentarme a tantos. He dicho a uno, no a 1.000.000. Bueno, no. Con todo ni de coña, ni de coña. Corre, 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 corre. Dios, la hemos liado. La hemos liado. Mierda. La estoy liando cada vez más. Me he metido en una zona sin salida. ¿Muero? No. No muero. No muero, pero casi, ¿eh? No muero, pero casi. ¿En serio me vais a seguir todos, tío? ¡Dejarme espacio! Vale, vale. Uno a uno, sí. 1 a 1, sí. Voy a comer un poco. ¡No! El hacha, coño. Ponte el hacha. ¿Puedo matarlo? ¿Puedo matarlo? Dale otro golpe. Me queda uno de vida. ¡No! Hemos muerto, tío. ¿Qué pasa cuando mueres, por cierto? Ah, vuelvo a aparecer aquí. ¿Y pierdo algo o no? La verdad, no sé si he perdido algo. No sé lo que ha pasado ahí. El inventario está lleno. Bueno, chicos, pues así es como se muere en el juego, básicamente. No había muerto nunca, pues ya sé lo que pasa. A ver, es que no podemos ir tan a lo YOLO, la verdad. Iba yo muy confiado. Yo digo, pues si esto ya lo he hecho 1000 veces, no voy a morir. No vas a morir ni poco. Vale, vamos a dejar todo esto. Vale, ya tenemos las uvas. Vamos a ir a recogerlas ahora. Y plantamos más, ¿vale, chicos? Ahora, también te digo que no me ha gustado nada morir, pero bueno. Gajes del oficio. Vale, vamos a plantar ahí. Vamos a recoger esto y plantamos. Yo creo que con las uvas que tenemos, pues la siguiente ya vamos a seguir con el lino, como lo estábamos haciendo antes. Y chicos, tenemos que seguir cazando. Vamos a ver si podemos atraer a los animalejos por ejemplo. Tú, zorrete, vente para acá. De uno en uno sí, ¿vale? De uno en uno puedes enfrentarte tranquilamente a todos. Vale, ahí. Este es rápido, este cae... ¿Veis? No nos pega mucho. También me gustaría saber si puedo pegarle y esquivar o no. Mierda. ¡No huyas! Vale. Vamos a ir cogiendo pellejos. Y bueno, ¿el carbón está ya o qué? Vamos a ver. Tengo 16, perfecto. Bueno, pues ya podemos hacer la... Vamos a ver si nos vamos a fabricación aquí. Bien. Me voy a venir a la zona esta y quiero construirla. Pero aquí me gustaría plantar otra. Así que voy a ponerla ahí. Así. ¡Ay! ¿Qué ha pasado? No, que no le he dado a construir. Hemos dicho que... Porque llevo tierra para poder construir otra. A ver. Fabricación de agricultura. No tengo tierra. Es que me gustaría poner aquí otro. Vamos a ponerlo simplemente para que se vea cómo queda, ¿vale? Y luego construimos la de carbón. Vamos a ver. Tierra por aquí. Es que chicos, la verdad me molaría bastante hacerme aquí 4 de cultivo. Yo creo que al final voy a poner 4, ¿vale? Pero en un principio, pues con tener esto así, ¿veis? Luego pondré otra aquí y si quiero ya iré tirando para allá. Y aquí voy a poner lo del agua. Básicamente es esto y lo quiero mirando así. ¡Ay! Macho, otra vez. Construcción, mirando así. Ahí, perfecto. Y ahora vamos a construirlo.
Ya sabemos que en construcción, de momento, como no tenemos ningún perpuesto, pues tardamos un poquito. Luego no sé si habrá martillos o algo que acelere el trabajo, aparte de las habilidades, ¿vale? Pero bueno, oye, cómo mola, ¿no? Se va construyendo así poquito a poco, la verdad, eso está muy chulo. Hay un canal que me gustaba ver a mí, que te construían este tipo de cosas, ¿no? Te hacían pues con arcilla y cosas así. Y esto básicamente es para purificar el agua, ¿no? Tú coges agua sucia, le pones carbón en el fondo, para que no flote, le tienes que poner luego piedras encima y luego lo cubres con arena, ¿vale? Y entonces pones en la parte del carbón, pones una salida de agua, un chorrito. Tienes que intentar pues que no caigan luego impurezas ahí, pero bueno. Tú echas el agua encima donde está la arena y con el carbón se filtra, y el carbón es un filtro natural para quitar pues todas las impurezas y todo eso que tiene el agua, y agua que no es potable pues poder hacerla potable, ¿vale? La verdad es que está muy chulo. Bien, hemos dicho que aquí ya casi que vamos a empezar a plantar lino. De todos modos, ponte una de uva y dos de lino, creo que voy a poner algo así. Así que vamos a venirnos aquí en un momentito. Ya sabéis que eso tenemos que ponerlo siempre a que vaya produciendo. Este no era, el de las semillas es esta. Y tenemos que sacar 8 semillas, perfecto, las cogemos. Y así, pues que como eso va solo, ¿vale? Simplemente pues tiene su tiempo, pues lo ponemos y que lo vayan haciendo. Que el lino es una cosa que vamos a necesitar muchísimo, entonces, pues nada. Vale, aquí tenemos que poner pues 24 de agua, por ejemplo. Y así vamos haciendo todo el agua. Voy a coger más agua, ¿vale? Y así pues tanto para plantar como para volver a poner, porque supongo que luego necesitaré para algo, no sé, para qué se necesita el agua, pero bueno. Para plantar siempre. Además, ahora que tenemos más cultivos, se nos va a gastar el agua volando. ¿Vale? Así que vamos a coger toda la que podamos. Creo que puedo echarle agua potable de esa que nos va a salir a los cultivos, así que mira, ni tan mal. La podemos potabilizar toda y a lo mejor luego los cultivos funcionan mejor con ese tipo de agua. No lo sé, habría que hacer una prueba, ¿vale? Para ver si realmente va mejor o no. Pueden pasar las dos cosas. Vale. Estamos a punto ya de coger todo el agua. Son 40 lo que coge como máximo. Ahí está. Y... esto todavía va a paso lento. Bueno, pues, ¿qué podemos hacer mientras? Me he quedado con poca tierra. No sé si coger tierra o no. Bueno, da igual. Para esto que necesito trigo, vamos a ir cogiéndolo. Bueno, voy a dejar la piel por aquí, ¿vale? Voy a ir organizando un poquito esto. De aquí no tengo nada que dejar. Aquí, pues... voy a dejar la uva, de momento. Llevo 50, mira, lo que vamos a hacer es esto. Dejamos 50 aquí. A ver, así. Y me llevo las 24 que tengo, ¿vale? Así yo creo que está mejor. Ah, hemos dicho que tenía que coger una de trigo. Y aquí tengo esto. La arena la saco. Piedras, pues no tengo muchas. Voy a dejar todo esto aquí. El carbón vamos a recogerlo también. Y vamos a dejarlo en... aquí mismo, por ejemplo, ¿vale? De momento, como no lo... creo que no lo vamos a usar, vamos. 26 de madera, pues los puedo llevar encima. La cuerda la llevo encima. Pues yo te diría que ya, ¿vale? Vamos a ir... me pongo el hacha, que si viene un enemigo no quiero problemas, ¿vale? Esto va por el 60. Las plantas están ya. Vamos a recogerlas. Muy bien. Plantamos uva aquí, como habíamos dicho. Y el resto aquí. Estas, claro, tardan un poquito más porque como nos hemos ido a por las semillas, pues tardan un pelín más en crecer. No os preocupéis porque esto al final, cuando yo me vaya por ahí, se va a poner al mismo porcentaje rápido, ¿vale? Esto ya lo podemos cambiar por lino. Plantamos y esto plantamos. Perfecto. De ahí vamos cogiendo lino. Muy bien.
Voy a coger más agua. Y así puedo poner los 40, como había dicho. Y chicos, yo creo que cuando... Eso vamos a ir a matar otro animalejo, ya que vamos bien de vida. Que me los quiero quitar del camino, porque luego vamos a necesitar ir a por animales. Y si tengo eso molestándome, pues no vamos a poder, ¿vale? Mira, aquí está el otro jabalí. Muy bien. Ahí, pégale. ¿Habrán críticos y cosas de esas? No sé, me está dejando... Los jabalís pegan muchísimo. Los zorretes pegan menos. Vale, ahí ya lo matamos. Perfecto. Y ahora ya cogemos la carne, cogemos el pellejo. Y vamos... Yo creo que vamos a mirar a ver si hay algún animalejo más por aquí para cazar, ¿vale? Porque quiero intentar traerme la cabra a casa. Entonces... Vamos a ver si puedo traérmela y así, pues el primer animal que tengamos, que sea la cabrita esa. Vale, peléate con él. Muy bien. Voy a ponerme la comida. Aquí. ¡Oh! Hemos subido de nivel. Perfecto. Un poquito más de pellejo. La cabra está ahí. Vale. Pues tenemos que intentar... ¡No! No vayas para allá. Para allá es malo. ¿Dónde se ha metido la cabra? No, no te metas ahí. ¿Dónde estás, cabrita? Quiero verte la colita. ¿Cabrita? ¡Cabrita! ¿Dónde se ha metido? Ah, mira. Vale, pues por aquí la vamos a llevar a casa más o menos rápido. ¿Ves? Hola, cabrita. Vale, ahí estamos. Perfecto. Voy a volver a poner la vista donde la tenía. Es que me produce un poco de toxino. Vale. La voy a dejar ahí, de momento. Ahí no me molesta. Y así la tengo controlada. La tengo cerca, ¿vale? Bueno, vamos a ver cómo va esto. Pues tenemos 13 de agua. Voy a cogerla de momento, ¿vale? Que en realidad solo quería uno. Si es que podría haberlo hecho. Soy tonto, tío. Podríamos haber venido aquí. Podríamos haber investigado ya. Que solo necesitábamos uno. Y ya pues poner nuestra establo, creo que era lo que teníamos que poner. A ver, ¿era el establo? Bueno, estudiar ganadería, pero luego sí, luego tenemos que poner un establo, ya te lo digo yo. Bien, hemos aprendido la ganadería, perfecto. Coloca un construcción establo. Vale, perfecto. ¿Cómo construimos el establo? A ver, establo. Ah, tenemos todos los materiales encima, además. Muy bien. ¿Y esto cuál es la entrada? Supongo que dará igual. Pues yo lo quiero así, pero lo quiero así aquí, en esta parte de aquí. Bien. Bien. Vale. Lo podría poner aquí, pero me gustaría lo más pegado a esta zona. Pero quiero contar, ¿vale? Vamos a ver. Si esto va aquí, el siguiente iría aquí, el siguiente iría aquí. Entonces tengo que colocarlo ya aquí. Vale, pues... ¡Ah! Porras. Es por no dejar huecos, aunque a lo mejor un hueco para la valla vendría bien si quiero colocar valla ahí. Hemos dicho que era aquí. 1, 2, 3 y este sería el último, ¿no? Dejamos un par de huecos por si coloco valla. Venga, vamos a dejar... Joder, soy tonto, tío. Vale, vamos a dejar hueco por si coloco la valla. ¡Madre! ¡Qué manía tengo en darle al botón que no es! Vale, ahí, perfecto. Venga, vamos. ¿Veis? Y ya estamos construyendo nuestro establo. A ver cuál es el siguiente paso. También quiero ver la construcción. Cómo se queda. Tiene que estar chulo. Vamos a ver. La verdad es que va muy lento construyendo de momento, claro. Bueno, lento. Tampoco es que tarde mucho, ¿no? Pero... ¡Hola! ¡Qué chulo! ¡Cómo mola!
Ay, qué lástima que no pueda bajar la cámara para poder verlo bien. Bueno, da igual, ya tenemos nuestro establo, chicos, así que ahora, ¿cuál es la siguiente misión? Coloca una construcción, mesa de fabricación. Vale, pues entonces tenemos que hacer una mesa de fabricación. Y la mesa de fabricación es esto, que necesito palitos. Palitos tenemos un montonazo, o sea que por palitos que no sea. Vale. Nos venimos aquí, mesa de fabricación, construir. La mesa de fabricación me gustaría ponerla aquí, ¿vale? Al lado de esta. Pero dado que he hecho el hueco este, pues no sé si ponerla aquí. Sí, voy a ponerla ahí. Bueno, ¿cómo estoy? Es que lo siento mucho, pero tengo la manía de darle al botón derecho, no sé por qué, para construir. Y es al izquierdo, tío. Vale, pues la mesa la vamos a poner ahí. Yo creo que queda bastante bien, ¿vale? Dado que tenemos el hueco ese, pues vamos a ir aprovechándolo. Vamos a ir también haciendo el margen ese. Aunque luego supongo que si hacemos una casa habrá que destruirlo todo. Y la casa irá por esos bordes. Y todo habrá que meterlo dentro. Pero bueno, eso ya... No, soy gilipollas. He hecho lo que no era. He hecho una mesa de investigación. ¿Y esto no hay manera de destruirlo de ninguna manera? A ver, quitar. Ah, amigo. Pues sí, quitamos eso. ¿Me devuelve materiales o no? No creo, ¿verdad? A lo mejor sí. A ver. Basura, muy bien. Pues no, no te devuelve materiales. Así que, chicos, hay que tener muy claro a la hora de colocar las cosas. Y evidentemente, pues no hacer lo que he hecho yo y equivocarse, ¿vale? Porque si no, pues la lías un poco. Vale, vamos a colocarla aquí. La construimos. Y aquí, chicos, en esta mesa ya os digo que vamos a poder, pues, por ejemplo, poner a hacerse cuerdas, hacer... yo qué sé, cosas, ¿vale? Yo la usaba, pues, para las cuerdas, que así no tienes que craftearlas encima. Mirad. A ver, ¿veis? Cuerda. Pues así no tienes que hacerlas tú. Voy a... No, 12 no. Voy a hacer de momento 4, ¿vale? Por si necesito. Y mirar, yo me puedo ir... Ah, pues no. Pues no me puedo ir. Vale, pues pensaba... Las cuerdas yo diría que sí que se podía hacer, pero no se puede hacer. Bueno, chicos, pues nada, me he equivocado. Es que ya te digo, tampoco la probé mucho la mesa esta. Y no me acuerdo muy bien tampoco. Vale, pues nada, esto lo colocamos aquí y... ¿Qué tenemos que hacer? Vale, los animales son tímidos y huirán de ti. Intenta acercarte a ellos de frente, dudarán y tendrás un pequeño instante para lanzarles la trampa. 2 trampas bien lanzadas serán suficientes para atrapar un animal. Vale, por si las moscas, hemos hecho 4. Mira, mira, ahí está, de frente. ¡Ay, mierda! Ha dicho que nos acerquemos de frente. Ovejita, ven, ¿dónde estás? Quiero darte una cosita. Vas a vivir como una reina. Mierda. Domesticar... ¡No! Vale. No, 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 no huyas, no huyas. Y menos para allá. No, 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 no te salgas de la zona. Vale, vamos a ver. Entonces lo que tengo que hacer es cuando eso, darle a domesticar. Domesticar. Rápido. ¡Oveja! ¡Bien! Vamos a ver. Alimentar. No sabía... Espera aquí, sígueme. Ah, mira, me sigue. Perfecto. ¿Y ahora qué tengo que hacer? ¿Cómo la meto en el establo? Vamos a ver, creo que es el momento de explorar este lugar. Quizás puedas encontrar algo de ayuda. Explora área. ¿Cómo que explora área? Vamos a ver. Lo siento, chicos, que es que tenía el teléfono activado, ¿vale?
Vamos a ver si puedo guardar... O sea, el teléfono activado me refiero a que lo tenía en sonido, ¿vale? Vamos a ver si puedo guardar a la cabrita esta. A ver, sígueme, me está siguiendo, ¿vale? En el establo, porque al fin y al cabo yo lo que quiero es guardarla aquí. Espacio para animales 1. Apto para todos los animales. Más información. No hay espacio para animales en los establos. Animal en tu haber, que supongo que será el animal que hay. No hay espacio para más animales, ¿vale? Pues entonces espera aquí. En teoría ya estás, ¿no? Alimentar. Trigo, agua pura. Tengo agua pura, agua. Agua pura. Colocar. ¿Cómo? A ver, a ver. Necesito de esto o de esto. O sea, necesitaría paja ahora. Vale, pues tengo que plantar paja, chicos. Madre mía. Madre mía, qué rollo. Esto lo pongo aquí. O sea, qué rollo, no. Mola un huevo, la verdad. Y esto me lo pongo aquí. Vamos a plantar 3 de trigo. De momento es lo que tenemos, no hay más. O planto 2. Que no me gustan los impares. Al final luego se me queda todo impar. Vale, pues voy a plantar 2, sí. Menos. Plantar. Y tú vas a plantar lino. 4, plantar. Y lino, plantar. Vale. Vamos a hacerlo así. Esto ya tengo agua pura. ¿Por qué? Al final, ¿por qué se me ha quedado...? Fabricación, vale. ¿Por qué se me han quedado impares, tío? Ah, porque... Bueno, es que soy tonto. Ah, no tengo solución, soy tonto. Vale, entonces vamos a darle a alimentar. Sí, sí tengo de esto. Vamos a ver. Tío, que tengo agua y tengo... A ver. ¿Cómo alimento a la cabra, tío? Que sí, pero que tengo... Ah, que necesito 4. Joder, vale. Vale, vale, que no lo había visto. Bueno, pues en teoría nos dice que tenemos que investigar la zona. Vamos a dejar a la cabrita por ahí, ¿vale? Que vaya haciendo sus cosas. Vamos a meter esto aquí. Vamos a ir guardando cosas. No me gusta tener las cosas por aquí desperdigadas, ¿vale? Así. Las semillas, pues esto por aquí. Semilla de trigo ahí. Y yo creo, chicos, que... Pues nada, vamos a ir a buscar qué es lo que nos dicen, ¿vale? En principio, pues a ver. Por aquí que hay. Es que la misión es un poco... ¿Crees que es el momento de explorar? Quizás encuentres algo de ayuda. Algo de ayuda o algún animal que me mate. Una de las dos. Lo que quiero ver es la zona que rodea mi casa, cómo es. Así que vamos a venirnos por aquí. Mira, esto parece un camino. Además es que está con valla y todo. O sea, a lo mejor hay más civilización. O sea, claro, si encuentro ayuda, es eso, ¿no? ¡Ostras! Dos no, dos no, dos no, dos no. Vale, hemos dejado uno bastante herido. A ver si podemos enfrentarnos a estos. Vale, de momento parece que bien. No, tío, no, no, tú no. Tú no. Joder. ¿Podré con él o me matará otra vez? Sí, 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 sí. Dios. Vamos a esperar un poquito. ¿Eso qué es? Un ganso. Vale. Este zorro lo había... Vale. Y este... Vale, bien. Uf,
Qué miedo me da, tío. No, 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 no. Otro no puedo. Otro no puedo. Vámonos, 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 vámonos. Pues... Vamos a ir a casa, voy a recuperarme. Y yo creo, chicos, que vamos a... Que el capítulo de exploración, ¿vale? Va a ser para el siguiente día. Porque quiero ver a ver si puedo craftearme algún arma que sea más fuerte. Porque la verdad es que parece que con esto no voy muy allá, ¿vale? Con el hacha esta que llevo, además que no llevo nada de armadura ni nada de eso. Entonces vamos a ver qué es lo que podemos hacer. Si nos podemos craftear algo que nos ayude, ¿vale? Y nada, chicos, vamos a dejar el episodio de hoy por aquí. Espero que os haya gustado. Si ha sido así, dejar un gran like, suscribiros y nos vemos en el siguiente vídeo con mucho más contenido. Un besito y hasta la vista.